Dibor kaham jotono, hwnkhe chwng tabuk diborni mai chana nai tongo. Hwnkhe yango songjak muya bai mangso chakhwi. Norok uansuk tongkha tamo horno ba dibor hinwi tongkha. Chwng ta hwnkhe watwi phaio hwnkhe oko diborono light on khai chalaikha. Yang lebu rajak, mangso rokbo tongba lebu kisa raina laikha. Yang khe boila bai aluk songjak mungsa. Hwnkhe chwng tabuk diborni se mai chana nai tongo. Hwnkhe yang khe muya dalok mungsa songjak. Aswkno tini diborni mui hwnkhe watwi rok phai tongo. Hwnkhe dolrok bo hwnkhe porwi tongo. Yang ri kotor nangkha hwnkhe tei masa mai khuijakmani bagwi bo hwnkhe mwkrwi phaijak kha hwnkhe ba siring wngwi tongkha. Ang khe soup aro rogwi tongkha. Borok hwnkhe ayang khato tangkha, ang khe rogwi tongkha. Room ni obosta rok bo hai. Hinkhe yang hinkhe tei masa hinkhe pura kombol rok chumui se thui tongkha, bo somoi jani light bo on khaijak, bole dakti mwkrwi bo phaijak kha na. Oko chwng tabuk mui songna nai tongo, omo khe bazar ni muya mukhumtai, hinkhe tei omo khe nokni talo titwi phaimani, ebo swnamwi tongo. Omo khe chwng andros chapai pairok hwnkhe ba irono rungjak, irono swnamwi tongo khibiya kho. Oko yang hwnkhe ang hwnkhe kangrong bai alu hwnkhe tei soyabin dal khe songna nai tongo. Yang khe mai boksajak. Swlam. Twi mamang de chana nang ba, bukur gwnang bo chana nang, hai do. Hani, brat. Mono sna khna khati thai. Background no khlai. Norok chini background no khna khna tong khorang rok. Tong khorang. Iro tei kora kora khorang rok tongbaio. Khwnwi ma khna pai tongbaio. Hello dolrok, yang hwnkhe video khai tong sira nwng korom khe. Mochi apna sana. Ikaro beres na hade bo ayang go. Yang go light off khai hai se bo yang go video kha pai na di. Chwngke mami songlai. Wngkha, ero wngkha muya rirkha twi twi. Mosole. Yang mwsai tongkha. Boni video tei khapai glak bo. Yang khe tongno nukrugo, sinijak khe. Iro hwnkha hwnkhe chowmein, kangrong, hwnkhe tei tamo rijak. Tei tamo rijak sla? Kangrong, soyabin. Alu. Alu rijak. Jajana wng tongkha na. Bo songmani. Boroni, ano ronde. O gamlang no, ano karsi khe, ano siro toni. Iko mui. Tola o swlai tong khna bo. Kona di bo yang thangwi tang wng tongwi kha teisa. Ayang go video khaijak hwnwi se bo yang go thangwi le sutro wngwi tongo. Ang rok thangwi video khai tongmani kisa teisa. Video khai tongmani bo nugwi yang naisingwi nugwi kwbangma yang se light off khaijak kok. Nahar bo tang wng tongkha. Chai tongphaikha ang. Aro ma tongphaina. Yang khe muya hangkhwlai rijak da mo loti bai songnai hinwi. Kwran khe yogwi nakha mono tabuk. Tabuk hwnkhe twi lui rwgwna. Twi lupaino kwtwk kha hwnkhe bono loti rwi rwsinai ta. Takhe twi lui rwkha. Twi tak lupai khe mo kwtwk kha hwnkhe loti rwi rwsinai. Ko tak hwnkhe muya kwtwk kha loti rwi rwgwna. Hwnkhe tabuk berama ri sinai, mui bo kwtwk kha hwnkhe loti ri paimani pore berama ri rikha tabuk. Khobole ri rigena o berama mane munui nei o mahai berama rok ni hingka hingke omo tongya de ba bekereng tongya de ba kwbangma hingke obono mane muino o berama kwrai kha hingke risa mankha ta berama bekereng no. Rasing saya de berama ni o bahan kwlai thangbai kha hingke bekereng simi wngnai mani. E berama hingke tamo jani rak sajak wng thangkha tamo hingke mahai rok besi wngkugo mahai berama hingke. Imo rak sajak bagwi boni mahai khe kwlai riya ta mane bahan simi wngliya bekereng, oi sorry, bekereng simi wngliya. Tak tei masa rina nangkha tamo hingke mui o berama nangya wng thani belai mo rak sai se thangkha hingke ba. Iko imo chikon sa rimani le hai wng thangkha ta kisa. Imo bwdai twi wngnai. Chips. Paikha, paikha. Tabuk se chapaiya kho. He, chapaiya kho, paijak se bo chalak. Chapaikha. O kobo khe mai chapai achugwi tongkha. Gumui. Hello friends, oko naidi mo tini parcel sok paimani. Ebo tei tamo, tamo kokto naidi iron tabuk. Tamsa? Khobol dana. Wow. Wow. Focus. Wow. Nai bidi ko. Wai ni kable. Naithok no. Norok bahai nangjak paikha sadi ko. No cooker. Pressure cooker. Chwng tini bazar o thangwi watermelon kaisa, hwnkhe tei ebo hwnkhe singra, eko 5 tega dam, eko yang hwnkhe mui swlamwi tongo. Mui songnaino bazar o phantok kangrong pai phimani. Hwnkhe haile bwsai tongo chwng vlog pogwi thangkhe ko. Eko, hwnkhe tini pressure cooker pai tongmani mai songjak oro. Tini chasinai ta naigwna bayong mai rok. Mung tamo mui songjak sida o. Eko. Muya chakti songjak ko hwnkhe. Khe hwnkhe mui swlam tongo. Tamsa mokhe. Oh. Muya godok. Ibo khe khub besi koira Bangla kok khe mar khe sama omo hwnkhe ko. Bo hwnkhe watermelon naitong ang khe yang. Thik to tongo no, hai phano chai nai khe se thik tong ani. Rudi bwswk rwna muchung. Takhe chagrana. Haifa khe chapai paikha, thol thogo ta twi ta. Oko nari thampui torma se. Meja biring thang.